Lelo kudziwike, lelo kudziwike, lelo kudziwike kuti Ambuye mumamva. Lelo kudziwike, lelo kudziwike, lelo kudziwike kuti Ambuye mumamva. Lelo kudziwike, Ambuye kudziwike, lelo kudziwike kuti Ambuye mumamva. Basata yalamando baba baba basata. Redi zakabaya lamando baba zakabe. Inu Mulungu wa moto, inu Mulungu woopsa, ulemerero mphamvu ndi zanu. Kudziwike mu nyengo zanga kuti Mulungu inu mumamva. In the Bible there is a verse where Paul and Silas were in prison. And we find this verse in book of Acts 16 verse 25, where the Bible says, at the midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. And the Bible is telling us that, and suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bar were lost. As we are worshiping God, as we are singing praise unto God, believe you me that there is something new that is going to happen in your life. There is something new that God is going to do in your life. Be there. Connect yourself to what is happening in this place. Chifukwa chake naona kuti Mulungu adziwike kuti ndi Mulungu amene amamasula, Mulungu amene amayendera, Mulungu amene amachita, Mulungu amene amaonekera. Lero kudziwike kuti Mulungu mumamva. Lelo kudziwike Baba, lelo kudziwike Yehova, lelo kudziwike kuti Ambuye mumamva. Lelo kudziwike, lelo kudziwike, lelo kudziwike kuti Ambuye mumamva. You are a covenant keeping God. Yahweh, a covenant keeping God. You are Yahweh, a covenant keeping God. You are a covenant keeping God. You are Yahweh, covenant keeping God. You are Yah, a covenant keeping God. You are a covenant keeping God. Oh. Yahweh, covenant keeping God. You are a covenant keeping God. Yahweh, covenant keeping God. You never leave. You say you won't forsake me. You walk beside me, and that is all that matters. You are a covenant keeping God. You know, I just want to encourage you wherever you are. Maybe you are facing challenges in your life. Life is tough as I am talking to you. There is God who hears, and we have God who keeps the promises. He is covenant keeping God. No matter what you are facing, no matter what you are going through, keep on pushing. Keep on trusting God. There is God. There is God. There is God. That's why we are saying He is a covenant-keeping God. Reza takaya lamanda baba baba zakadia lamando. Retita tatia lavato kazoka takaya. Lepato kataya lamanda baba baba zakadaya. Redete tetia lavato kazeta. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, oh yes, Almighty God, oh yeah. We bow before your throne. We glorify your holy name. Amen, hallelujah. We glorify your holy name. Oh yeah. We bow before your throne. Ratakakataya lamanda baba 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 satakaya. Letia lavada kadaya lamaza kadoya. Ndinu wankulu oe oera oera. Ndinu wankulu oera wa Israel. Pangano. Oyera, oyera, ndinu wosunga pangano wa Israeli. Mukalonjeza mumachita, mukalankhula mumakwanirisa. Ndinu wankulu oyera wa Israeli. Mukanena mumakwanirisa, mukachita chimakhazikika. Ndinu wankulu oyera wa Israeli. Ndikufuna ndikulimbikiseni pamene mulipo kunena kuti Baibulo muli story ya ana a Israeli, and Baibulo kufotokoza kunena kuti pamene amachoka ku dziko la Igupto, zimaoneka ngati ana a Israeli amangozimva kunena kuti afika ku dziko la Kenani, koma mkatikati mwa njira amakumana ndi zinthu zina zimene zimapangisa kunena kuti anene kuti bola ku Igupto konkuja, ngakhale timaphula njwera za moto komabe timadya, ngakhale timazunzika komabe pena timapeza kalilifu kenakake kamene kamatipangisa kuti ngakhale tili mu dziko la ukapolo komabe things are okay. Ndifuna ndikulimbikiseni kunena kuti pamene munamulandira Yesu Khristu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wanu, kapena pamene tikuyenda pa chikhristu chimenechi, mkatikatimu mmapezeka minga, eni minga zimene zipena zimafika ponena paja, umafika ponena paja kunena kuti bora ndingozisiya. But don't give up, don't give up. Ana Israeli amafika posowa chakudya, ana Israeli amamenyedwa nkhondo mu njira momwemo, koma Yehova anali kumbali yawo. Chimene chimandiziziswa kwambiri ndichonena kuti Baibulo imafotokoza kunena kuti ana a Israeli atafika pa nyanja yofira, Baibulo kufotokoza kunena kuti pamenepa panachitika miracle imene Mose anamenya madzi, madzi anaseguka. Koma ndofuna muone miracle ina imene inachitika imene mwina Baibulo sinayifotokozere bwino, koma uku nkumva kwanga, koma ndikulimbikisani. Akuna kuti madziwo anaseguka, madziwo ataseguka ana Israeli anawoloka powuma, koma sizinathere pomwepo. Kudziwa kwanga tikakamba za nyanja, nyanja imapita ikuya. Akati munthu wagwera mnyanja ndiye kuti nyanjayi munthu mwina anaterereka, koma sanakwanise kuti abwerere mu mtunda ifika pamakhala kuti pali matope, endi matope ndi amene amampangisa kuti munthu aziterereka kumapita pasi. Koma Baibulo kufotokoza kuti ana Israeli anawoloka powuma, koma si powuma pokha iyayi. Mulungu anapanganso miracle ina yonena kuti ana Israeli akamawoloka pa nyanja powumapa awoloke koma pa flat, meaning kunena kuti panachitika miracle ina imene Mulungu sanafuna kuti ana Israeli aduse akhale ngati akusesereka akugwera mu phompho kenako azikatuluka, no. Koma Mulungu anapanga miracle yonena kuti ana Israeli akamawoloka awoloke pa flat, awoloke pa flat. Anayikapo chidothi china koma chowuma. Ndikufuna ndikulimbikiseni mtima kunena kuti mavuto amene mukumana nawo muwoloka, ndipo muwoloka powuma. Anthu azadabwa kunena kuti ndiye mweyuyu mukukwera galimoto yabwino, anthu adzadabwa kuti ndiye mweyuyu mukukhala chinyumba chabwino, anthu atakuonani ndi lingi sazakhulupirira, atakuonani pa ntchito yabwino sazakhulupirira. Ndi Mulungu amene amasunga panga. Razataka ya lamanda baba baba bazita zeti ya lamando baba zakadaya. Letosa tabaya lamando baba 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 baba. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah, Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are here, meeting everyone. We worship you. We worship you. You are here, changing every situation. We worship you, Lord. Oh, yeah. We worship you. You are here, meeting every soul. Oh, yeah. We worship you, Jehovah. We worship you. Ra-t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 a. Re-pe-pe-pe-pe satakadaya lamanda babas. Redia lavata kazita kadaya lamando bosota kadaya. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. Hey. You are here, you are here, you are here. Oh, oh. You are a man. We make promise keep right in the darkness, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keep. Oh yeah, oh yeah, that is who you are. You know, God, we worship you this hour. You are worthy to receive the glory. The Bible tells us that you was and is to come. Your glory is forever. Your glory is forever. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. We worship you, God. We worship you, God. We worship you, God. Promise keeper, we worship you, God. Promise keeper, we worship you, God. We worship you, God. God who promised and do it. A covenant keeping God. God who forgives our sins. Lemekezekani kwezekani Baba, ino ndi nthawi yanu, ulemerero wanu uonekere, uonekere. Tikulemekezani gango wafu layu, tikulemekezani Yesu, ife tikulemekezani gango wafuko la Yuda, tikulemekezani Yesu. Mamuna wantanda fugo la Yuda, tikulemekeza Yesu, tikulemekezani kango wa fugo la Yuda, tikulemekezani Yesu. Pali nyimbo ina imene maikonda kwambiri imene ndifuna tiimbire limodzi. Ino Bible imafotokoza kunena kuti zamoyo zinayi zimalambira usiku, masana, mamawa, every time. Zamoyo zinayizo zimakhala zikulambira Yehova. You know, there is a power in worship. There is a power. There is a power. There is power. Amene ati tikamamulambira Yehova, pali zinthu zina zimene sizimafunika kupemphera, koma just worshiping God. Zina sizimafunika kuti usale chakudya, koma kungomulambiramo. Tikamalambira, matamando amakwera ndipo ulemerero wake umasika. His glory comes down. So when we talk about the glory, we talk about God himself coming down. Nde Mulungu akafika pamene pamalo pamene pakulambiridwa, ulemerero wakewo umasintha kena kalikonse kapamalopo. Kangati panali nthenda imachoka, panali kusapindula kumathawa, panali kusabereka pamalopo pamayamba kubereka. And when we talk about worship, Mulungu samatumizanso angelo kuti akamvere matamando, akuti Mulungu amasika yekha. Kutanthauza kuti ndi chinthu cha iweyo ndi Mulungu. It's about you and God himself. Ndiye pali nyimbo imene amanena kuti zamoyo zinayi zimamulambira Yehova, ndipo zimati woyera, woyera, woyera. Zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zimati hoyera, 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 zimati hoyera, hoyera, hoyera. Inu zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zamoyo zinayi zimalambira Yehova, zimati woyera, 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 woyera. Yesu ndinu woyera, oh, woyera, woyera. Yesu woyera, woyera, woyera. Yesu ndinu woyera, woyera, woyera. Yesu ndinu woyera, woyera, woyera. Yehova ndinu woyera, woyera. Thank you, Lord. Oyera, oyera. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Pali nyimbo ina yake imene tikufuna tiyimbire limodzi. Imene imanena kuti mwa inu Yehova ndapeza kena kalikonse ndipo ndapeza mpumulo. Imandigwira mtima kwambiri. Mwa inu ndapeza mpumulo, mwa inu ndilibe mantha, mumapiko ndine wotetezeka. Mwa inu ndapeza mpumulo, mwa inu ndilibe mantha, mumapiko ndife wotetezedwa. Mwa inu ndapeza mpumulo, mwa inu ndilibe mantha, mumapiko ine wotetezedwa. Mwa inu ndapeza mpumulo, mwa inu ndilibe mantha, mumapiko ine wotetezedwa. Ngakhale zinthu zingavute bwanji, Baibulo limanena kuti ngakhale mdima ungachuluke bwanji, komanso akunena kuti ngakhale usiku ungakule bwanji, koma mamawa umadza, kunja kumachabe. There is a hope munyengo yanu. There is a hope in your hopeless situation. We are serving God who hears. We are serving God who hears, who answers the prayers. God who answers the prayers. Ondisamala, hey, samagona tulo, hey, sandisia ndeka, ondisamala, yeah, ondisamala, hey, samagona tulo, oh, sandisia ndeka, ondisamala, ondisamala, zamagona tulo, yeah, sazandisia ndeka, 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 ondisamala. Unditeteza, samagona tulo, ngakhale nkhondo zichuluke, siya ndeka, onditeteza. Ulondera Israeli, samagona tulo, yeah, sazandisia Ndekha Ondisamala. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inu munalipo, mulipo, mudzakhala. Ulemerero ndi wanu. Ulemerero ndi wanu. Ulemerero ndi wanu.